la langre vai sapre. Mama alipanda shiro ili aombe Mungu ampe mtoto. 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 Kuitwa kwa Samueli mwana wa Elukana kulitokana na mama yake Hana. Kuitwa kwa Samueli mwana wa Elukana kulitokana na mama Hana. Twese alipanda shino uko nyine mama mukomeza muri wa murongo mama alipanda shino uko nyine mama alipanda shino ili aombe ampe mtoto. mama Alipanda shino ili aombe Mungu ampe mtoto. mama Alipanda shino ili aombe Mungu ampe mtoto. kuitwa Kwa Samueli mwana wa Elukana kulitokana na mama yake Hana. kuitwa Kwa Samueli mwana wa Elukana kulitokana papa na yake Hana. kuitwa Kwa Samueli mwana wa Elukana kulitokana na mama yake Hana. kuitwa Kwa Samueli mwana wa Elukana kulitokana kuzamuka kuitwa kwa Samueli mwana wa Elukana kila mama yake Hana. kuitwa Kwa Samueli salolanga vaile saile handa vaida varia porie na mama yake Hana. kuitwa Kwa Samueli muzamuka mama yake Hana. kuitwa mwana wa Elukana Kulitokana na mama yake Hana. maombi Maombi ya imani, maombi Mungu anayajibu. maombi Maombi ya imani, imani maombi Mungu anayajibu. Maombi maombi ya imani, maombi Mungu anayajibu. Maombi maombi ya imani maombi kala la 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 maombi maombi ya imani, imani maombi Mungu anayajibu. kala kumba piano maombi Maombi ya imani, imani maombi Mungu toma anayajibu. maombi Maombi ya imani, imani maombi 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 ya imani, maombi Mungu anayajibu. Maombi uzatutegere piano papa hii pima sana lana vai saoli laye kangilili lia saida vorie komelandela foriga ya sila aga spidi kaka ya papa spidi gatoy bakui utagatoy toma ukonyine papa ukonyine
pa ahudi. Kuma orero. Kuma.
yacu ntirashira iracyaha ariko turafashwa. Sema haleluya. Sema haleluya. Naje niko nange kuvuga. Niko uko neza turi muri kiyo kimwe. Nange kuvuga. Nuko no twegereza kanisa ryose. Tugaririya tugaruke. Turamenye no gitenesha abayumba gitandukanye n'igitana cyawe wowe ke. Cyangwa se cyabaririmbye. Sema amen. Tyagira wo komereka. Departement yose igira igiterana gitandukanye n'ikindi. Kunatwe abagabo tugira icyacu gitandukanye n'icyabayumba. Sema amen. None papa, abarugeze. Uducurange. Senti twayiguhaye nabi wanyu nawo n'ubuzima bwawe. Uko waducurangiye ugumuko. Sema amen. Ingamba wapi? Sema amen. Sanga abantu bariye kameme entre nous. Twekirize ugira ngo n'amateraniro tuyapartage. Rutabuka ndi yoshora amateraniro wenyine ne tuyapartage aragenda neza. Abana gipanga urebe kundu gipanga yahagaze iri. Nawe uri yo ngo uhagarare. Izuma kuberagira handu bose. Impamvu baba kwicaje jana imbere. Nukugira ngo uce mu maso wakira amateraniro. Kukwicaza imbere ni example ndanze ariko siko bimeze. Kukwicaza imbere angaza ntiwikirize ni bibi. Woje nyuma ho. Mpamvu watwishaje nugira ngo twataka amateraniro. None agobwa mwishana imbere mwikirize. Sema amen. Nishe babishijana imbere. Wowe nutikiriza uri nyuma biragenda gute? Ariko impamvu bakwicashije imbere nukugira ngo wikirize. Ntabwo ari ikoti ntabwo ari ibindi. Nukugira ngo uzuvuga gusa ngo amen. Ushe no mu maso. Yeme ndarangisha. Turanga papa. Turanga. Turanga tugende twirwanga.
Turaguhimbaje Yesu. Kristo. Dushimye neza yawe. Turaguhimbasha Mana. Uri umunyembaraga. Twicare. Duce bugufi cyane. Uba usenga komeza abandi twicare. Izina ryawe rirakomeye. Tugushimiye umugoroba mwiza. Tugushimira urukundo dukunda. Wagize neza kuduteranya. urakoze Mana. Iyi minsi 3 turi hano. Urahambaye Mana. Yesu mwana. Izina rya Yesu Kristo. Turagukeneye ubundi busha. Imbaraga z'ububasha bwawe n'ubutware bwawe. Dukeneye kukumva ubundi busha. Uyu mugoroba ni wowe Mana Kristo ko Ineza yawe igaragare kuri twe. Ni wowe Mana ko tukumva Mana. Mana ya. Urabikwiriye Mana we. Uri umunyembaraga. Ela ritope pati Paris ala. Tandi ritope pasi la bre. Mugoroba. Ubudasa muri Yesu na dada. Yes. Amina pare. Yesu na dada. Twifuza neza wowe n'urukundo rwawe. Abagiye kuyobora za gahunda. Asante Mana. Ubushake bwawe bube. Ibikorerwa hano byose bari zo kuzamurira ishime n'icubahiro no kwamamara kwawe. Urakoze Mana kwikosa. Cyagaragare umuntu. Izina ryawe rihimbazwe. Ahubwo hagaragare wowe Yesu. Asante. Noneho rutabuka twongaye iminota 3 tugiye kwibyaza umusaruro kandi ngo beza biryoho iyo byongejwe ukeneye kurya imbonga neza zo byongeza. None hari wari uvuze ngo umucuranzi yozaga aratanga ishati nziza. Tukamara Imana amashimeshi cyane. Aratanga ishati nziza y'umucuranzi. Dukamara Imana amashimeshi cyane. Arakoze. Fundraising itanga ibunyine. Turageza saa 3 bigeze. Umuntu azotanga umwana n'ijerekani yo kujana kuvoma. Bwana se none batwanga iminota 3 rutebo kandi rutebuka yafasha. Kandi umwana n'umushitsi. Bwana se tugukura uge kongera. Ko turabona Faustin twandanyuzwe ariko bavuze ngo turange. Naje navuze ngo turange ugeze utangira kuva amaraso mu nzara. Kubera ukuntu twamwishura itike ni ikwiye kumuvamo. Tabantu kuva kukoresha gusitike ovyo tukakwishura ngo ukaza amara ukicara. Muhaguruke namwe abashitsi nta tike yacu tubarekera murayikoresha namwe muramuvirirane. None ngo muhaguruke. Icyo twabazane nuko hataka amateraniro. Abavuga tubona barabwiriza mpaka giye amajosi yaba avuga ngo te ibintu byose nta kintu mujana. None ngo iminota 3 baduhaye tugiye kubikubita bukane turangiza twicare. Ibindi Imana iramenye byitanga. Kandi tube bakeya ipodium ya twayibomo hano inyuma yarushira turika. None ngaho inyuma ntiyagira umuntu waje isima yamene sana inyuma. Bwana se isima inyuma yaturitse ntiyagira ujana. Curanga papa. Curanga.
ijoro ibaho umugisha, mwicare hasi. Reka dusabe abantu bose twiyegereje kare, irya timu zose biyegereje n'izi ngizi maze kuvuga zive hasi kuri tubakire, kuko bisanzwe umugenzo w'itorero. Nimuhaguruke kugira ngo tubakire. Rero reka duharure. Yo bungeri duciye bugufi imbere yanyu. Imana yo mu ijuru ihabwe icubahiro. Reka namwe muhaguruke kuri tubakire n'amashi menshi. Muhaguruke amashi menshi cyane. Namwe turavuze ngo murakaze, n'Imana yo mu ijuru ibaho umugisha. Rero reka duharure 1 2 3. Kaze bavandimwe, Imana iduhezagerane natwe. Amen. Amashi menshi cyane tubagumbira abantu bose abo begereye, tubagumbira mu izina rya Yesu. Yesu ashimwe cyane. Mubeka bicara nyabona. Mubikoze neza cyane. Kamubeka bicara kariro kamanuke. Nikamanuke kugira ngo twumve ijambo. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha. Ndakira bukuru na Nkomezi. Imana yo mu ijuru ihabwe icubahiro kandi ndabakiriye, naye nibagiwe kandi nababonye. Turabishima Imana cyane, Imana yabikoze ihabwe icubahiro. Kigira kabiri ndakira Ngoga na Mireille bari mu Faransa. Bishop n'umudamu. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha. Yusufu azabivuga neza, simbisubiramo ariko turabazirikana. Imana yo mu ijuru ihabwe icubahiro. Ejo bundi Mireille yambwiye ko tuzatumwiyegereza kandi tuba turi kumwe mu materaniro. Arabidekarara. Ndakwakiriye rwose. Imana yo mu ijuru iguha umugisha. Amen. Akiseneza. Sena navuze ngo simfatwa. None sinzi ukuntu bigenza. Kofi yagumye kunshaganya ndabanza.